Kuv yog neeg rau tsov, mob kuv lub me siab tsis muaj leej twg pom, vim kuv poj niam mus tham tus tshiab ua rau kuv nyuaj siab lub neej ntxhov. Kuv lub me kua muag nws thiaj tau poob, xyov txog hnub twg kuv lub siab thiaj yuav hloov, mam li mus pib dua tshiab mus sau yus lub neej dua kom nws muaj zoo. Ces muaj ib hmo kuv npau suav mus pem hav dej mus taug kev ua si, kuv thiaj li pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj heev thiab hais lus luag ntxhi. Nws hais rau kuv txhob quaj, luag tsis hlub los nws mam hlub. Ib me pliag kuv sawv los kuv thiaj xav ua li cas npau suav txawv ua luaj. Txij thaum ntawd kuv niaj hmo npau suav pom tus hluas nkauj ntawd txhua hmo. Ces muaj ib hmo kuv npau suav nrog tus hluas nkauj ncig chaw ntawm lawv zos, ces nws cia li muaj ib tug txiv neej caij nees tuaj. Tus txiv neej cia li los ze ze ntawm kuv tus nkaus kiag kuv txhais me tes hais kuv tus me tub nrog kuv mus, teb chaws no tsis yog koj vam koj tsev. Thaum ntawd kiag tus hluas nkauj thiaj li los tau kuv txhais tes. Nws paub hais tias yog kuv mus nws yuav tsis pom kuv ntxiv. Kuv thiaj quaj nthi hais rau kuv hais tias, Sij hawm ntawd kuv thiaj li nug tus txiv neej tias nws yog leej twg. Nws thiaj li teb kuv hais tias nws yog txiv neeb, nws yuav coj kuv rov mus, coj kuv maj mus tsev vim kuv niam thiab txiv txhawj xeeb. Kuv thiaj li teb nws hais tias kuv thov txim tseg, kuv yuav tsis nrog nws mus mog. Thov koj rov qab mus yaj ceeb mus qhia kuv niam kuv txiv kuv hlub lawm mog, vim tus neeg nyob saum Nyob zoo, yog tias koj ib tug tuab neeg mab mab loj tsov tsov, plab loj tsov tsov ces koj los siv tus ob pob tshuaj na, pob yuag na, tshuaj yuag, ob pob tshuaj yuag na lawm na, ob pob tshuaj yuag na, pob no ces haus yuag ib ce tag nrho na, haus yuag ib ce tag nrho. Pob no haus yuag plab na, yog tias koj plab loj tsov tsov mab no ces koj siv pob no yuav pab rau koj plab yuag yuag dawb dawb mos zoo nkauj tsis tas ntawd pab rau koj cov plhu tsis tawm pob ntsoov na. Tsis tas ntawd los pob no los pob haus yuag tag nrho ib ce na, yog tias koj ib ce tag nrho mab mab loj loj tsov tsov txawm tias loj no ces koj siv pob no na. Yog tias koj ib tug me ntxhais poj niam ib txiv neej no koj siv tau tag nrho na. Qhov no ces yog tias leej twg yuav ob pob, yuav ib pob no los ib pob no los kuv pub tag nrho them nyiaj nqi xa, pub tag nrho ib lub tshuaj tsuag qhov ncauj tsis qab thiab na, them nyiaj nqi xa pub lub tshuaj tsuag qhov ncauj tsis qab no, nws siv tau tias pab tau yuav kaus hniav yus lub ncauj tsis qab na. Li ntawd yog tias leej twg yuav ib pob tshuaj zam, ib pob tshuaj yuag tag nrho ces kuv twb them nyiaj nqi xa thiab pab lub pub dawb lub tshuaj tsuag qhov ncauj tsis qab thiab. Yog tias yuav pob haus yuag lub plab no ces kuv pub them nyiaj nqi xa thiab pab kiag pub dawb ib lub tshuaj tsuag qhov ncauj tsis qab. Yog li ntawd yog leej twg yuav xav yuav no ces xa ntawv rau kuv, kuv pab na, kuv tshawb nqa.